Toi ehón dase Nipia kema dase one sailé, ziín niki boro boro famakka ókkol fonná mazé beci senior ói giyé dé endilla famakka ókkolottu fonná foijjum hoilé onora fori faribá. Acá gorí onora beggún gom asón. Alhamdulillah, onora dóro dai gom así. Onora dase beci hoittaron, beggúne hoittaro de endilla hoittaro wa. Toi añára Meman Aingma dase, ziín niki agor dase TU hong accíl, e TU hong inore bodoliyére old curriculum ziín asé inore ehón faldaiyére new curriculum gorí félaiye. Serniti gorí félaiye. Toi KG ttu lóti mani grade 12 foijjonto zedukkún niki new curriculum ki óiye bar gorí diye. Toi un beggúnor ki onottún CRLeng teacher card lager. Yar bade óilde, toi endilla Meman Aingma zenne CDM, Civil Disobedient Movement zenne niki asé, e CDM or torfóttu giyawa endilla qualified ola siyasi ama ókkol ar dase, toi illa CDM ókkol bóle de, illa famakka siyasi ama ókkolottu asé freely online ottún fonná foitto son. Ekkán. Yar bade arekkán de, mani, addeng KG ttu lóti cúru gorí 12 class grade 12 foijjonto zedukkún niki new curriculum tará ki óiye, produce goijjé. E un beggún ki one PDF faitto son, mani PDF form loiyére one kitab un fabala son, onor mobile mazé. Thík asé, endilla óile onora sinta no goijjó, onora dase beggún gorí faribá. Ontolla onora ki goró, video ibá cúru ttu lóti ar foijjonto sai zon. Ibá sai bade onorattú zedún niki teacher card lage, mani CRLeng sabu ókkol zedún lage un, ar de cóntu sabu zedún lage udún. Yar bade asé online or maddome zedún niki CDM o siyasi ama ókkol, famakka siyasi ama ókkole fonná foráiye de online or maddome freely, mani mana. Endilla lesson ókkol foitté óile añára dase ino fori faijjum. Honti foijjum, kengori foijjum de in onora dahá dir, onora dase freely foribá de, thík asé? Ontolla video ibáre cúru ttu lóti ar foijjonto sai zon. Ontolla dase añára ki gorí screen ot zaigói, screen ot zai bade onora inti saiyére beggún zai zaiba goi. Ontolla añára dase full cúru ttu ere zenne link diya Ministry of Education nak hoire, e normally click goijjum. Ene click gorí bade dase esa loading goribo. MOE en hoire dase Ministry of Education.nacmema.org eriya. Toi yanottún dase TIA wonji tan hoire asé, toi añára dase scroll gorí sai ki ki asé. Full cúruttún asé ke piya, tarfore asé mi piya, tamwe piya hoire tindilla diye no. Toi yar bade sono asé ke piya mazé muladeng, aledeng, atadeng, ar asé mi piya mazé asé, wiza tipeng, computer, tarfore lela zin asé mi ókkolor asé mani university, college or zin fonna asé niriwa. Añára dase asé mi piya zenne asé, ei asé mi piya mazé click gorí ki ki major ókkol sai. Toi course category sóire dase ere diye zeno Arts, Science, English, Geography, Political Science, za kessú eriya, Zoology, Physics, BA English, toi short, Korean, English, Russian, Education, College of Teaching, thík asé? Ere bout dilla major ókkol di zuwa. Ontolla añára dase fisa de añárattú honi lagedde no, añárattú asé ke piya lagedde no. Ontolla asé ke piya zenne asé normally click goijjum. Ene añára click gorí bade ekkán loading goribo, loading gorí bade asé endilla gorí kúle biya. Toi kúle sene, kúle sene hoile hoile asé son basic education asé ke piya, tarfore primary level muladeng asing, anto lower secondary level aledeng asing, anto upper secondary level tadeng asing. Toi tindilla loire dahai dir buijjó na, uggwá de muladeng asing, ar uggwá de aledeng asing, ar uggwá de atadeng asing. Toi tindillattún añáttu ze class or ze sángol óito mone hoór. Zeilla niki muladeng óile KG lóti 5 dara. Yar bade 6 to 9 dara óilde aledeng. Ar to 10, 11, 12, mani 10 to 12 dara óilde atadeng. Toi añárattu ze no lage eriya, dóron upper secondary level ot ma click gorí. Toi upper secondary level ot ma click goijjum, toi endilla gorí asé noiya. Toi sonuwa grade 10 datamadeng TU ti naki TU hong, naki grade 11 datamadeng TU hong. Buijjó né? Ki old curriculum naki new curriculum? Toi new curriculum de tola buli, new curriculum or goma de click goijjum no? Click gorí bade. En amade click goijjum to dase kitab ín kúle se, kitab ín dase kúle se no, memaza, English, Mathematics, Chemistry, Physics, sechai memaza, Physics, Chemistry, Biology, Geography, Economics, za kessú asé subject, un beggún agi no. Te ítar bútore dase beggún tala kúli diya asé onówa. Óntala iín mana firi gorí diye. Óntala mema zai asé, mema zai goma de kilik goijjó no. E oror íba tiriya. Kilik goijjí, kilik goijjí motto dase, ella gorí aiccé. Toi eçé lamattú sono, lamattú fáil ói aiccé. Uggúa óilde Cóndun Saú ar uggúa óilde Seya Leyeng. Toi Cóndun Saúr uggúa PDF fáil lagedde óile oror uggúa mazé kilik gorí dase íba download goríba. Zodi se Seya Leyeng lagedde óile, mani teacher card lagedde óile, lamar uggúa mazé kilik gorí íba download goríba. Buijjó né? Óntala dase Seya Leyeng íbare download goittó mone hoódde óile íbar mazé kilik goijjúm. Íba uggúa dase 143 MB ola uggúa dase PDF format, toi uggúa download gorí óine. Tarfore ei lagore seno, tarfore download dim. Download dile tar download ói zaiboi. Starting download ói aiccé no, óntala añára dase download cek goijjúm. Ononor. Ottu sosuwa download ói zargói de. Toi endilla gorí dase onora PDF óite ar dase teacher card óite ki gorí fariba, download gorí fariba. Yar bade ere video call banai diya asé, onora saile intino fonnare fori fariba, zodi se Borma hotá buzón nilóile. Buijjó né? Te acá gorí onora dase ei video bare cúndor gorí buzí faijjón, ontoto ekbar share gorí diyo, like goijjó, comment goijjó, onora to gom lage de endilla óile, thík asé?